batla ho le meepanyana ka ntle ka moo ho bana ba bo rona, hobane re iphumana nako ena kaofela re kgathatswa ke meya. Meya ena ya matemona le meya ya baloi ke meya e hlophileng haholo maphelong a rona le bana ba rona. Jwalo ka ha le tseba hore tabakgolo ditabeng tsena tsa moya tse re buang ka tsona, kereke e fetotse ngwana Tharientsho lekgoba. Batho ba fetohile makgoba a dikereke ka ntle ka moo. Mme jwalo ka ha le tseba hore se re tseba hore dikereke boholo ba tsona ke dikereke tse sebedisang meya ena. Boholo ba baruti ka ntle ka moo ba etelletseng dikereke pele ba sebeletsa mmuso ona wa lefifi. Ntse ba bitsa lona lebitso la Jesu. Buka ya dibuka e la re hlokomedisa hore le ba hlokomele. Ba tla le phahamisa ka lona lebitso lena, mme ba tla le diela ka lona lebitso lena la Jesu. Le ba hlokomele, ha se bona. Ha ya re ba bang ke bona, ba bang ha se bona. E re le ba hlokomele, ha se bona. Jwalo ka ha re tseba hore re ebe re hlile re fana ka dithuto ho tshedisa bana ba ntate Modimo noka ena. Hore tsebang hore ha se dikereke tsohle tse nang le nnete ya bophelo ka hare ho tsona. Hobane boholo ba batho ba etellang dikereke pele ba fumantshitswe thupello. Ba bang ke meya e nkang karolo, ke meya yona ena e laolang dikereke, e be se bona. Jwale ke dithuto tse batho re lokelang hore re di tsebe, hobane naheng ena ya bo rona re fela re le naha ka hara dinaha tsena kaofela e re iphumanang badudi ba yona e le makgoba a puso, e le makgoba a kereke, e le makgoba a baloi. Re fetohile makgoba a dingaka le baprofeta. Mme ha hona maphelo a tla nepahalang ho rona, hobane re ebe re nyala, re ebe re nyalwa ka hara malapa a baloi, ka hara malapa a sebetsang ka yona meya ena, kapa a sebediswang ke yona meya ena. Hobane ha re na moya wa ho sesefa, etswe batho re a iphelela hobane ho a phelwa. Motho ha fela a tseba hore yena ka nnete o kgona ho thiba lephako, o kgona ho patalla boroko, ho yena ho nepahetse. Hore na bophelong ho nkang sebaka ka bophelo ke ho feng, ha se karolo a e tsotellang eno. O tla qala ho phaphama ha sa thutse le bota hore he bana, ke ne ntse ke re ke a bona, athe ha ke bone.
ke thula lebota jwang ke ntse ke shebile, ke sa nwa le jwala, ke sa tawa, ho tla jwang ke thule lebota. Jwale naheng ena re phelang ho yona ke naha e ho tswellang dilalome fela. E ka ba dilalome tsa baloi, e ka ba dilalome tsa baruti, e ka ba dilalome tse okametseng mesebetsi e re e sebetsang, esitana le dipetlele re iphumana re ntse re na le ona mathata ana e re tobaneng le ona. Hobane dingaka dipetlele moo boholo ke tse hapuweng, di hapua ke yona meya ena. Jwale bana ba ntate Modimo, re bangata barumuwa ka ntle ka moo, tshwarelo ho tla hlabolla le ho le tshedisa noka. Hobane ho a lokela hore re bone bana ba rona ba nyala, ba nyalwa, ba ba le malapa. Le hona e seng malapa fela, malapa a phethahetseng ka thuso tsa rona re le batswadi ba bona. Kapa re le bo malome, re le bo rangwane, jwalo jwalo. Bana ba kgaitsedi ya ka, bana ba moholane, bana ba monyane, ke bana ba ka. Jwale malapa a qhalane. Malapa mangata a qhalantswe ke kereke. Kereke e kentse lehloyo ka hara malapa. Dingaka le ba profeta ba kentse lehloyo ka hara malapa. Ha e seno ba mmao wa o loya, o ntso bolawa ke mmao. Ha e seno ba kgaitsedi ya hao ya o monela, o ntso bolawa ke yona. Empa wena o sa di bone dikarolo tseo kapa o sa tsebe. Empa ke nnete baloi le ba bolai le ba lakaletsi ntse ba tswa ka hara malapa. Jwale bohlokwa ke hore batho ba tsebe nnete ya bophelo le hore ba ka sesefa meya e teng ka hara maloko a bo bona ka tsela ya mofuta o jwang. Jwale ke tsona dikarolo tse re dutseng ka tsona Sontaha se seng le se seng.